Bariruhutsa. Abo nabo se abandi n'abenegihugu bo muri cellule ya mbere, quartier Gikungu Rirare, muri zone Gihosha, ubu bafise ibarabara rihita neza kuva risanuwe. Ivyo none babikesha bande? Turabikesha nyakubahwa chef de quartier wacu, yakomeje kutugisha inama abenegihugu ku bijanye na rino barabara. Inguvu zacu twebwe abenegihugu, nk'uko de quartier wacu abidusaba, umwenegihugu wese atanga uburyo ashoboye bivanye n'uko angana n'uko ameze. Kabura Jean Pierre arongoye quartier Gikungu Rirare arashima ko yahimirije abumva. Dutangura gusigurira umugambi abenegihugu barawushimye cyane, kuko twakoze aho bababara. Bari bafise inyota cyane yo kubona rino terambere. Ivyo twabasavye, twakoresheje amanama menshi, umugambi w'iri barabara bawufata nka nkama. Urugo rwose rwaragize ico rwiyemeza. Abadafise uburyo baraje dukorana ibikorwa rusange, kandi n'ubu bariko dukoranira ngaha. Udafise amahera akazana ibuye canke akazana amaboko, kugira ngo ntihagire uwurya inguvu wundi. Arashimira kandi umwenegihugu aba muri zone Gihosha yubatse ibitaro muri ako gace, ibitaro yise Polyclinique Theresia, bifise ibisata bitandukanye. Ariko kandi arakengurukira ikigo ARB kijeje amabarabara, co catanze amamashini asanza ikariyeri. Ivuriro Tereziya ryaritanze bitagira uko bingana kugira ngo aha hantu mubona hashobore kuba hagendeka kuri ino ntambwe ishitse ngaha. Barashizemo nabo nyene uburyo, bongera baradufasha tujana kudodora muri ARB kugira ngo badufate mu mugongo. Kuva rero iryo barabara ryubatswe, ubu akarusho ko karamaze kugaragara. Abagwayi baraza bakanarembera mu nzira kubera imodoka ziza zirabadudagura, ugasanga hariho abahashika ububabare bazananye bwiyongereye. Rero uyu munsi baravyishimira. Ubu biratworohera, kuko naho mba ndi kuri motion, mbwiye umumotari anzane ngaha anye, yahora anzana ku 2000, anzana ku 1000, kuko ibarabara rimeze neza. Kandi n'abantu bariko barubaka muri kino gice tubayemwo biriko biraborohera, kuko uburyo bwaragabanutse kubera ibarabara ari sawa. Ku bafise imiduga ubu ntawo kwidoga. Ariko rero abenegihugu basabwa kubungabunga iryo barabara hamwe no kuryagura aho ryaga, bagakwiza imetero zisabwa mw'ibarabara. Ahantu hatagutse bogerageza kugumya umutima bakaryagura rigakwiza amametero bisaba, ko barabizi yuko bavuze ko iri barabara rizoba rifise imetero 6 n'imetero ya caniveau. Mu ntumbero kandi yo kuribungabunga, kuva kuri uwa mbere igenekerezo rya 2 Nyakanga hakaba hariko harubakwa umuserege w'i caniveau izotwara amazi. Ibikorwa biriko bikorwa muri ubwo buryo bwa benegihugu batanze hamwe n'ivyo bitaro Polyclinique Theresia.